Адӕймагмӕ байхъусын ӕмӕ йын бӕстон амынддзинӕдтӕ раттын. Хосаты Зӕлинӕ дохтыр суӕвынмӕ бӕллыд гыццылӕй фӕстӕмӕ. Ацы дӕсныйадимӕ йӕ цард сбӕттын сфӕнд кодта йӕ хӕстӕджытӕм гӕсгӕ. Йӕ куыст зын ӕмӕ бӕрнон у. Уымӕй уӕлдай алы адӕймаджы зӕрдӕмӕ дӕр фӕхъӕуы фӕндаг ссарын. Куыд ын ӕнтысы ацы миниуджытӕ ӕххӕст кӕнын, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Анализтӕ ницы радтай? Нӕма, нӕма. Мӕнӕ зон куд зӕгъай, уомӕ гӕсгӕ. УЗИ дӕр не скодтай нырма? Нечи ма, нӕ. Анализтӕ раттын, хъӕугӕ басгӕрста цӕуын ӕмӕ ӕрмӕст уый фӕстӕ сӕрмагонд амынддзинӕдтӕ фехъусын. Хосаты Зӕлинӕ бынӕттон амбулаторийы кӕд нырма цыппӕрӕм мӕй йеддӕмӕ нӕ кусы, уӕддӕр йӕ алы рынчыны уавӕр дӕр зоны хорз. Алы бон дӕр ӕм ӕххуысы фӕдыл ссӕдзмӕ ввахс адӕймаджы ӕрбацӕуы. Се ппӕт дӕр дзы сты райгонд. Хъӕбӕр зонгӕ зонуй, ӕ куст хъӕбӕр дзӕбӕх зонуй. Цийфӕнди афон дӕр имӕ ку радзорай, даже ӕхсӕвӕ дӕр, еуӕй-еуетӕ хъӕбӕр фӕуунцӕ недовольны или что-то. Къахӕй дӕр рауайуй, не то что, мӕнӕ фельдшери хӕццӕ дӕр даже е дӕр еуотӕй. Къахӕй дӕр рауайдзӕнцӕ, ма дӕ бафӕрсдзӕнцӕ, чи кӕни, ма куд кӕни. Цалдимӕ скори цӕуа, естественно, гъӕуй гъӕумӕн зинӕй, нӕ? Вот. Къахӕй дӕр рауайдзӕй, ма нӕ базийнадӕ кӕндзӕй ӕхсӕвӕ дӕр. Были случаи, что ӕхсӕвӕ дӕр имӕ бацӕуӕнцӕ, ма на даже ӕхсӕвӕ дӕр систуй, ма бацӕуй сӕйгӕмӕ чи кӕни, зӕгъӕ. Ӕнӕ хъур-хъурӕй, ӕнӕ уӕлдай. Дохтыр суӕвын ӕмӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕнын ахӕм бӕллиц йӕхицӕн Зӕлинӕ снысан кодта нырма чысыл куы уыд, уӕд. Медицинон академийы рауагъдон цалдӕр азы дӕргъы адӕмӕн удуӕлдай лӕггад кодта Ӕрыдоны районы рынчындоны. Уый фӕстӕ та Сырх зонӕйы тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны. Ӕз мӕ куыст тынг бирӕ уарзын. Мӕ адӕмӕн дӕр мӕ бон ххуыс кӕнын кӕй у, уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕ бон цӕмӕй у, уый никӕмӕн фӕзӕгъын. Фӕкӕсын алыхатт дӕр хиуӕттӕ уой, мӕ рынчынтӕ уой, мӕ дарддӕр дӕр мӕ куыст афтӕ кӕндзынӕн зӕрдӕрухсӕй, мӕ бон куыд у, афтӕ. Земский доктор программӕмӕ гӕсгӕ ӕрыгон дохтыр Николаевская станицӕмӕ ӕрвыст ӕрцыд ацы аз августы. Проекты архайджытӕ паддзахадӕй исынц иухаттон фиддон. Сӕ хуыздӕр бузныг мӕнӕн вӕййы, куы фӕхуыздӕр вӕййынц, уый мӕм рынчын худгӕ куы рбацӕуы, мӕм стыр бузныгтӕ куы фӕкӕнӕн дӕр, Еумӕ стырдӕр бузныг мын нӕ вӕййы. Хосаты Зӕлинӕ ма рынчынты исы Мустыздӕхы фелсырон-акушерон пункты дӕр. Сӕтты, йӕ боны фӕтк уӕззау кӕй вӕййы, фӕлӕ дохтыр кӕдфӕнды дӕр фӕархайы цӕрджытӕн афойнадыл аккаг ӕххуыс бакӕныныл. Ихӕццӕ хъӕбӕр косунӕй, косгути лӕдӕруй, сӕйгитӕ дӕр имӕ ку рбацӕунцӕ, Дзӕбӕх леченитӕ син ниффинсуй. Рагӕй ӕнгъӕлмӕ кастан дохтирмӕ, мӕнӕ Бозан уӕхӕн дохтир нӕмӕ ке ӕрбацудӕй, уобӕл. Земский доктор, зӕгъгӕ, программӕ Цӕгат Ирыстоны ӕххӕстгонд цӕуы ныр фарӕстӕм аз. Уыцы ӕмгъуыдмӕ куысты бынат ссардтой 60 специалистӕй фылдӕр. Калоты Дзерассӕ, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ.